Les globistes aiment chérir leurs mots, puis bénissent leur vertige comme des miracles sociaux. Ils dansent sous les alarmes en parlant d'un monde nouveau, pendant qu'ils troquent leur instinct pour des maîtres au sourire faux. Ils nourrissent la peur comme un marché sous perfusion, des alertes répétées jusqu'à brouiller la réflexion. Chaque écran devient un phare pour des foules sous tension, pendant que la panique enrichit les rois de l'anticipation. Des gilets dans les carrefours jusqu'aux colères en Asie, même fumée dans les rues, même silence des élites assises. Ils veulent des foules dispersées, isolées dans leurs appartements, parce qu'un peuple qui se parle devient dangereux rapidement. Commande éclair, Amazon Prime, l'écran remplace les trottoirs. Ils ont bâti des cages douces où le confort sert de parloir. Netflix berce les silences pendant qu'Uber nourrit le soir. Le monde tient dans une appli quand la rue devient un vieux miroir. Une étincelle dans la plaine, puis les marchands d'extincteurs, ils allument l'incendie avant de facturer la peur. La peur transforme les peuples en océans prévisibles. Quand l'angoisse prend le volant, même les murs deviennent invisibles. Ils ont vendu des masques comme d'autres vendaient des promesses, des rues devenues fantômes sous des regards qui oppressent. Restez chez vous, qu'ils disaient, derrière des murs sécurisés, pendant que les petits coulaient, que les géants capitalisaient. Ils annoncent l'apocalypse entre deux pages de pub, un compte à rebours permanent suspendu au-dessus du crâne. Aliens, missiles, météorites, nouvelles menaces fantastiques. La peur reste le meilleur carburant politique. Le climat devient sermon dans la bouche des financiers, pendant que des avions griffent encore le ciel sans être inquiétés. Ils savent noyer des villes sous des pluies artificielles, mais les flammes géantes trouvent toujours des secours partiels. Des étés sous surveillance, des hivers sous propagande. Chaque catastrophe devient une bourse qui demande. Ils parlent d'urgence mondiale avec des sourires de banquiers, comme si chaque catastrophe devait finir monétisée. Et puis ces pierres dans l'espace qu'on nous montre à la une, des astéroïdes géants dessinés sous clair de lune. Toujours une nouvelle menace pour maintenir la pression, parce qu'un humain terrifié cherche rarement l'opposition. Le nucléaire suspendu comme une ombre au-dessus des villes, des boutons rouges imaginaires dans des bureaux immobiles. Ils soufflent le mot guerre comme on allume une allumette, puis vendent des abris mentaux, foule devenue inquiète. Ils parlent de pénurie avant même les rayons vides, créent le manque puis augmentent les prix dans le même chapitre. Un petit mot aux infos et tout le monde court à la pompe, comme des ombres téléguidées qui paniquent dès qu'un titre gronde. L'abondance existe encore mais change juste de direction, quand quelques mains contrôlent les robinets de production. Et puis le refrain glacé: vous êtes trop nombreux sur terre. Comme si l'humain dérangeait plus que leur palais de milliardaires. Ils comptent les existences comme des chiffres sur un tableur, pendant que la planète produit assez pour calmer les douleurs. Ils projettent des orages géants sur les murs des foules immobiles, pour garder les yeux rivés loin des mains qui tirent les fils. Mais je garde une braise lucide sous leur saison toxique, parce qu'un peuple qui relève la tête devient ingérable pour leur stratégie M3. Ils fabriquent des sauveurs pour maintenir les foules attachées, car l'espoir tient les esprits quand tout devrait exploser. Pendant que le peuple attend demain, les yeux tournés vers la lumière, eux avancent dans l'ombre tranquille pour bétonner leurs frontières.